Bakunzi b'ishamwe BMBC, turamukije. Nitwa Bigirimana Eric, nkaba ndi umukozi w'ishamwe BMBC. Nk'uko mubibona, turi kuri chantier imwe mu ma chantier ya BMBC ari mu gisagara ca Bujumbura. Mu bo twahasanze, umukozi umwe twari twivuje ko twoyagisha umwigeme ariko ararangurira ibikorwa ngaha kuri iyi chantier. Turakuramukije, mwigeme. Ni amahoro cyane. Akazina bakwita gute? Nitwa Kwizeyimana Micheline. Aha kuri iyi chantier ya BMBC uriko arangurira ibikorwa bijanye n'iki? Kuri iyi chantier ya BMBC mwitenga ndiko ndaharangurira ibikorwa bijyanye n'isuku hamwe n'umutekano kuri iyi chantier ya Tenga. Iri shamwe BMBC rimazemo ikiringo kingana gute? Iri shyirahamwe ndarimaze nk'ikiringo c'umwaka, ego. Baza muri iyi chantier ya BMBC watanguye gukora ibikorwa bijanye n'iki? Ego, murakoze cyane. Je nshika muri iyi chantier ya BMBC mwitenga, naje mvuye ku ishure, naje ndi umushomeri. Nari mvuye kuri lycée communale Muzinda mpejeje pédagogique, hama ndashika ngaha muri iyi chantier ya BMBC, hama ntangura gukora akazi k'ikiyede. Niho bangomwa rero barambwira ati barangena barambara yuko ntegerezwa kurangura ibikorwa bijyanye n'isuku n'umutekano ngaha muri BMBC mwitenga. Wivuga ati ishamwe BMBC ryaje hageze mu gihugu c'u Burundi, rigufitiye akamaro kahe ishamwe BMBC? BMBC ifitiye akamaro kanini cyane, kuko navuye ku ishure ata kintu na kimwe nshoboye, ntoshobora kwikorera akagunira k'amatafari, ntoshobora kwikorera isima, ariko kugeza iyi saha ibyo byose ndabishoboye. Ndashoboye kwikorera isima, amatafari, eka nibyo byose bishobora gukorerwa ku i chantier, bimwe muri ibyo ndabishoboye. Ariko hampande y'ivyo uriko urakora ibikorwa, uraronka akarusho nawe uhakura mu i chantier ya BMBC. Nibiha akahe kamaro wahakuye mu buzima bwawe bwa misi yose, uvuga ati jewe iki ndavuga nti nagikuye mu ishamwe BMBC? Ego cyane, murakoze. Jewe BMBC narayikuyemo ibintu byinshi. Naragerageje kuba noza ndaronka amahera yo kuza nditerera kujya mu ishyirahamwe, ndagura n'udutungwa ndabitse ahantu. N'ubu ndacyashishikara gukora ibyo bikorwa. Hama ishamwe BMBC, nk'uko naryo riba rirondera abakozi, naryo riba ryahawe akazi abakiriya bacu ubu bari mu bihugu vyo hanze, ni akahe kajambo wabwira ko kubashimira? Nagira ndabashimire, ndababwira yuko bokwama batera imbere mu bikorwa byabo vya misi yose mu kudufasha twebwe twahejeje amashuri atakazi dufise, na cane cane mu gihe tuba turiko turaronka utwo dukeneye tubifashijwemo nabo. Urakoze cyane. Uti kubera ko bizeye ishamwe BMBC bakariha akazi, ti natwe turaronkera ko yoko. Turagushimiye cyane. Murakoze cyane namwe. Bakunzi b'ishamwe BMBC, turangije tubashimira nk'uko mubandaye mutwizera abakiriya bacu. Twobana tubabwira kandi tuti hampande y'ivyo tuba dufise n'iyindi migambi turangura mu ishamwe BMBC. Turubaka mu ma parcelles y'abanyagihugu baje kutwitura, abakiriya abandi bavuye hanze mu ma parcelles yabo bashika mu ishamwe BMBC, tukagira ivyigwa vy'aho hantu batweretse, tukahashika tukabona tuti imigambi bifuza abakiriya ahantu yohakorerwa. Hampande y'ivyo kandi, ishamwe BMBC rirafise imigambi myinshi iriko irarangurira mu gisagara ca Bujumbura, aho twovuga umugambi wa BMBC Homes Gahahe, umugambi wa BMBC Homes Tenga, umugambi wa BMBC Miriware. Aho hose ishamwe BMBC rirafise ama parcelles yaryo, abakiriya bavyipfuza barashika bakaraba bagashima, hama bakaduha akazi, tukabashikiriza inyubakwa nk'iyi mubona iteye igomwe ishajije. Hama turarangije tubashimira, tubabwira tuti iyo mwubatse mwubake neza na BMBC.